Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 14 of The Loyal Pin. So, I'm going to try and finish all of the rest of the episodes of The Loyal Pin. If not today, then maybe tomorrow. Certainly within the next few days. I'm only a couple weeks behind the airing of the finale. So the finale, episode 16, only aired like a couple of weeks ago. So I'm not that far behind in filming this. But in terms of what's going to replace this, I have decided that I'm going to replace this show with Pluto. And there's some different thinking about that. It's mostly because it'll be easier to put Pluto up because it's a GMM TV show. And I could put in a request to have any, blocks and things like that cleared. Affair, Petrichor, Reverse for You, I'm going to be doing first on Patreon. Right now I'm filming Petrichor, so if you're interested in, crime, noir, GLs, then, check out Petrichor. I'm about 3 episodes into filming that, and then I'll start releasing that on my Patreon around the beginning of January or so. I'm replacing Arcane with that, so I'm hoping that I can finish Arcane around beginning of mid-January or so. So Petrichor will be going up around that time. And then Affair and Reverse for You, I'm absolutely going to do. Do not worry, I will absolutely be watching those shows, but they will probably happen around January or February next year. I know it's quite a bit after those shows aired, and I'm sorry guys, I just do not have the time in the day to do all the shows that I really want to do. And I just have to pace them out. So until I have ability to pay for an editor in a fair and equitable way, I'm not going to be able to do more shows right now. So right now I just gotta pace myself. So but I know you guys are hungry for it. So when I say I promise to watch something, I very much mean it. And I will be honest with you, if there's ever a time when I decide not to watch something, or if I drop something because I don't like it, that kind of thing, I will absolutely be honest with you guys. So please know that I will be watching Affair and Reverse for You. I feel like there's another one that I need to check out that I haven't talked about yet, but I'm sure there's going to be more. We all saw some of the trailers coming out, so we all know that there's going to be more and more GL coming for us in 2025. Please understand that I will be there for those. All right, so let's not talk about the channel. Let's talk about the Loyal Pin. So last episode, we kind of had the aftermath of Anine confessing her love in front of her mother. So now her mother's in the know. She, she's very, shocked by the confession. And they are moving. Anine fully was committed to the idea of no longer being in the closet about this, but also deciding to give up her title, her royal status, in order to be with Penn. And Penn decided to, that was something she didn't like or want. The idea of Anine sacrificing that part of herself for her. So she decided to break up with Anine as much. Well, she didn't really break up with Anine. She has this expectation. She's going to marry what's his face, and then has this expectation that Anine should be okay with it and shouldn't be mad about it, or they still should maintain their same relationship. But it's like, okay, I don't know if that's going to work that way. Anyway, I think that's a bit optimistic, but
It's tough. It's tough. I understand that, especially during that time period, it's just hard to say there's a right or a wrong way to go about existing as a queer person. But at the same time, I do think that it kind of betrayed a complete lack on Pen's part of understanding Aneen's point of view. And I don't know if the show is going to talk about this, but it also weirdly felt kind of like a disservice to Aneen's own personal autonomy and her own personal journey in relation with her title and her status, and what it means to her and what it doesn't mean to her. And there's an argument to be had about whether or not Aneen was just acting on impulse and whether she would come to regret basically essentially cutting herself off from her family. And we could probably talk about that, for hours and hours, but I do think that she kind of made a decision, and she's been thinking about it for a while, about how difficult it's been to be with Penn, and not being able to have that conversation, I think, between the two of them in private led to both of them making a lot of impulse choices, to be honest, in that moment, in front of the mother, in front of the aunt, and just, spilling out there, and then the desperation of this, so anyway, so the engagement is happening. We had the engagement ceremony at the end of last episode, and Aneen was returned the pens, or her matching pen, and there was definitely a lot of anger in that moment. So we're going into episode 14. Don't know what's going to happen, but we only have 3 episodes left, y'all. So, all right, let's get into it. All right. นี่ได้ข่าวว่าปริกจะตามเสด็จท่านหญิงไปเป็นสาวเหนือหรือใช่ไปนานเท่าไหร่ล่ะก็น่าจะร่วมเดือนได้คงแล้วแต่ท่านหญิงเห็นตรัสว่าจะอยู่นานๆนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ at least until after the wedding, right? ท่านหญิงจะเสด็จไปแพร่อีกแล้วหรือเจ้าค่ะ I mean, you gotta expect her to distance herself. เจ้าค่ะคุณหญิงเหตุใดเสด็จไปกระทันหันเช่นนี้ Is it?คุณหญิงปิ่นสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะพี่กำลังจะกลับพอดีคุณหญิงปิ่นขึ้นไปหาเจ้าน้องเถอะเจ้าค่ะ
what's up? มีธุระอะไรหรือ Good. หญิงแค่อยากทราบว่า ที่อนินรับสั่งเมื่อคืนตอนหัวค่ำว่ารู้สึกไม่สบาย ยามนี้ดีขึ้นแล้วหรือไม่คะ หากไม่นับเรื่องหัวใจที่แตกสลายเป็นเสียง ก็ถือว่าเรานั้นยังสบาย She's ดี so. Anin is อนิน hilarious. รู้ดีใช่หรือไม่คะ ว่ารับสั่งเช่นใดที่ทำให้หญิงปวดร้าวนะ เคยคิดว่ารู้ถ้าว่ายามนี้ใครว่าไม่รู้ ด้วยบางครั้งบางครา คุณหญิงเลือกที่จะตัดสินใจไปในทิศทางที่เราคาดการณ์ไม่ได้เลย บางครั้ง หญิงหาได้มีทางเลือกมากมายนัก แล้วเหตุใด คุณหญิงจึงเลือกทางที่เราทั้งคู่ต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้ ถึงป่านนี้แล้ว คุณหญิงยังมั่นใจเหรอ ว่าสิ่งที่คุณหญิงเลือกนั้นดีงามเหลือเกิน Yep. Like, I want to know what Penn thought the result of this was going to be. What did she think was going to happen after this? หญิงรู้แล้วว่าตนเองโง่เขานะหญิงเองก็เจ็บปวดมาก หญิงนึกรังเกียจตัวเองทุกครั้งที่ต้องยืนเคียงข้างคุณเกื้อ Yeah. And she ain't wrong. หญิงได้ยินว่าอนินจะไปพำนักที่คงเจ้าฟ้าหญิงอยากไปเลยได้หรือไม่คะ เราต้องการจะหนี เพื่อจะได้ไม่ต้องพบไม่ต้องเจอคุณปิ่นครองคู่กับคุณเกื้อ เหตุใด คุณปิ่นต้องให้คุณเกื้อแต่งเข้าด้วยคะ It is เป็น also ควา a มประสง little. ค์ของท่านอาเพคะ และหญิงก็ยังคงอยากพบพักอนินเหมือนอย่างเก่า หญิงจะแต่งกับคุณเกื้อแค่ในนามอนินได้โปรดเชื่อในตัวหญิงว่าหญิงเกิดมาเพื่อเป็นของอนินเท่านั้น เช่นนั้น เราอาจไม่ไปคุ้มเจ้าฟ้าเสียแล้วอนินพูดจริงหรือไม่คะ แต่เราจะไปศึกษาต่อที่อังกฤษ That's mean. แล้วไม่กลับ She's มา been a ที่ bit นี่ mean เลย now. This is messy as hell, y'all. Okay, I have thoughts. Maybe I'll save it อัน for นี้ไม่ after. ไปได้ไหมคะอันนี้เคยสัญญากับหญิงแล้ว ว่าจะไม่จากหญิงไปไหนอีกอันนี้ไม่ไปได้หรือไม่คะ She's about to say something real mean คุณปิ่น again. กลับไปเถอะค่ะ Oh, it's not that mean. Alright. I thought she was about to say something real cutting. Ooh, she might. เพราะนับจากนี้ เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่น Mean as แม้ hell. วินาทีเดียว She's really done. She's over it. But like I said all of that, but I do understand
why Lady Pin was afraid of a lot of these, of a lot of things that would result in ที่เจ้าน้อง that would result after she accepted Anin's feelings publicly, etc. Dreamy Bubble Milk Tea พร้อมดื่มได้ทุกเวลาชงง่ายหายยาก But like she needs to be cognizant of the fact that just as much as she doesn't want to disappoint her, their families or whatever, or their society or whatever, like Anin has the right to not be in that relationship anymore. ขอบคุณเจ้า Like you can't expect her, you can't get married to somebody else and then expect her to be, your side chick and find that that's an acceptable existence. Like she has to make choices for herself as much as you have to make choices for yourself, what you believe in. พร้อมไหมคะ เจ้า But Anin is going about this in a very mean way. Because she's hurt. This is a result of her being hurt and lashing out. Just a lot of people with a lot of emotions happening. ที่เจ้าน้องออกมากับพี่เช่นนี้เพราะจะหลบหน้าคุณปิ่นใช่หรือไม่เจ้า ใช่ค่ะ หญิงขอโทษนะคะที่ใช้คุณเรื่องเป็นข้ออ้างเช่นนี้ I mean, we all พี่ know ไม่ what ว่า this อะไร is. หรอกเพียงแต่อะไรเลยค่ะ พี่กลัวว่าคุณหญิงปิ่นจะเข้าใจผิด และเสียใจไปกันใหญ่ พี่กลัวว่าอะไรมันจะแย่ลง ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้หรอกค่ะ I mean, there's definitely worse. Just stay พี่ there รู้ right ว่าเจ้า now. น้องเสียใจ แต่คุณหญิงปิ่นเองก็เสียใจไม่แพ้เจ้าน้องดอกนะเจ้า เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอันนี้พาคุณเรื่องไปร้านผ้า อยู่ตรงด้านหลังนี้เอง Not him เจ้า cheating. น้อง นั่นคุณชายเพื่อใช่หรือไม่เจ้า He better not be cheating. He cheating. A piece of shit. Doing all of this with Lady Pin. It's just about her position. It's just about her title. I mean, Lady Pin also has a lover, but like that's not the point. He out here acting like, ooh, I'm so in love with her. Ooh, she's the one, etc. in front of everybody. But he got a whole lover on the side. Get the fuck out of here, sir.ผู้หญิงที่มากับคุณเกื้อ ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนสหายทั่วไปเลย เหมือนคนรักเสียมากกว่า Mm-hmm. เสียดายที่อนินตามไม่ทัน จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพิ่งมั่นไปกับคุณปิ่นเมื่อวาน ก็มีหญิงอื่นเสียแล้ว หากคุณเกื้อเป็นคนไม่ดี ก็สงสารคุณปิ่นนัก ต่อจากนี้ชีวิตคู่ของคุณปิ่นจะเป็นเช่นไรกัน เช่นนั้น เราจะไม่ให้อภัยคุณเกื้อเด็ดขาด I mean, she was very serious when she whispered in his คุณ ear. ปิ่นเพียงแค่มั่นหมายกับคุณเกื้อ ยังไม่ได้ตกแต่ง เจ้าน้องยังหาทางแก้ไขได้นะเจ้า ตอนนี้โอกาสเป็นของเจ้าน้องแล้ว ขอแค่เจ้าน้องไม่ยอมแพ้ All right, so what is she gonna do? Is she just gonna confront อันนิน him? เจอคุณชายเกื้อมันกับหญิงอื่นหรือ
Okay, she told her ใช่ค่ะ brother. เหมือนที่พี่สงสัยไม่ผิด เป็นยังไงเหรือคะ Yeah, what do you mean? ก็พวกลูกน้องพี่ พอรู้ว่าคุณหญิงปิ่นกำลังจะมั่นกับคุณชายเกื้อ Oh, ก็มาเตือน that he พี่ was ว่าแท้จริงแล้วชายเกื้อนั้นเจ้าชู้นะ yeah, อีก philanderer. ทั้งยังซุกซ่อนผู้หญิงไว้มากมาย พี่ก็เลยลองตามสืบดู หวังว่าจะพอช่วยอนินกับหญิงปิ่นได้บ้าง ทีแรก พี่สงสัยว่าคุณชายเกื้อจะคบหากับเสมียนหน้าห้องตัวเอง พี่เลยตามสังเกตดู ลองทานปลาอีกสิ อันนี้เห็นพ่อครัวเขาบอกว่าสั่งตรงมาจากตลาดมหาชัยเลยนะ อิ่มไหมคะ พี่ลองสะกดรอยตามอยู่สักพัก โอ้พอดีเลย สวัสดีครับ แต่สุดท้ายแล้ว ก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นมีสามีแล้ว สวัสดีครับ I mean, that doesn't necessarily mean he ain't having an affair with her, but พี่ตามสืบ แต่ยังไม่ได้รู้ความเท่าใดนะ ที่เหลืออนินจะตามสืบต่อเองค่ะ ทีแรกอนินว่าจะยอมปล่อยเรื่องคุณปิ่น แต่หากคุณเกื้อนั้นมีพฤติกรรมเป็นเช่นนี้ เห็นที่อนินจะปล่อยไปไม่ได้ หากมีอันใดให้พี่ช่วย ก็ขอให้บอก yeah, let's Peter pull up on this Sweeney. man. Oh, she gotta follow เรา him. ให้ จะให้ปริกทำอะไรอีกหรือเพคะ ขอพระทัยเพคะ เราจะให้ปริกไปเฝ้าคุณชายเกื้อที่ทำงาน หากมีอะไรผิดปกติ ให้มาบอกเรา ตามคุณชายเกื้อหรือเพคะ All right. หลังจากที่ปริกตามเฝ้าคุณชายเกื้อมาหลายวัน คุณชายเกื้อเธอมักจะแอบลอบออกจากที่ทำงานในช่วงเวลาบ่ายแก่เสมอ อีกสักพัก เดี๋ยวก็ออกมาแล้วแหละเพคะ เห็นอันนี้ชอบชมปริกให้เราฟัง ว่าฉลาดเฉลียวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่จะจริง ท่านชายทรงเอ่ยชมปริกจนเกินจริงเพคะ ปริกนั้นมีวิชาพลางตัวให้กลมกลืน ไปกับทั้งผืนดิน ต้นไม้ แม้กระทั่งเสาไฟฟ้าที่ทำมาแล้วเพคะพี่ชายใหญ่ ท่านหญิงทรงรับสั่งชมปริกเกินไปแล้วเพคะ ไหนจะเรื่องหูตาว่องไว ทั้งยังมีประสาทหูเป็นเลิศ ไกลขนาดไหน หากปริกอยากได้ยิน ก็ย่อมได้ยิน เดี๋ยวนะเพคะ นี่ปริกหรือจอมกระหม่อม Right? เพ Like, คะ what are we saying? เอาเถอะ จะเป็นอันใดก็ช่าง แต่ขอให้คลี่คลายเรื่องราวนี้ได้ก็พอ เพคะ หล่อไหม มานั่นแหละเพคะอย่าหันเพคะ เดี๋ยวคุณก็เห็นเพคะ I mean, ตามปริกมาเพคะ I love this drink bag they have. And I love that he isn't drinking from one, he's drinking from a teacup. คุณเกื้อจะมากินข้าวที่ร้านนี้ทุกวันเพคะนั่นลูกสาวเจ้าของร้านเพคะ ชื่ออ้อยใจ ไม่ได้หวานแค่ชื่อนะเพคะ หน้าก็หวาน หน้าตาเนี่ยน่ารัก เป็นขวัญใจคนย่านนี้เลยเพคะ เวลาที่คุณเกื้อมากินเนี่ยเธอก็มักจะชวนพูดคุย แล้วก็ส่งสายตาหวานเชื่อม ไปให้แม่ค้านั่งหวานคนนี้ทุกครั้งทุกคราไป คุณเกื้อนเชื่อส่องสายตาเจ้าชู้ไก่แจ้ให้คนนู้นคนนี้ไปทั่วทีเดียว จริงเพคะ Don't deserve a single one of these women, เธ by อ the ก็เอาไป way. ละเลียดแล้วละเลียดอีก รู้แต่ว่าเลยเวลาพักมานานแล้ว อย่าลืมว่าท่านชายเองก็ไม่ได้ทรงงานไหนมาแล้วนะเพคะ Not the call out. เราลางานมาทำ But ภาร no, กิจ but แน่น to be fair, Mira. pause. Kuea has had more instances of him just fucking off from work than anyone in this show, by the way.
Like, every single other person in general has been very dutiful when it comes to their job. But he has had multiple scenes of him not being at work and everybody going, shouldn't you be at work right now? Like, how many times does it happen? Like, ridiculous. Ridiculous. ให้เบียดบังเวลาราชการอย่างชายเกื้อปริกจะหยุดให้เราบ้างไม่ได้เชียวหรือ ปริกสมควรตายไปคะ She's funny. If he wasn't already married, I would ship them so much, actually. They've had several interactions that were a lot of fun. ไปไหนไม่ทราบปริกไม่มีรถเลยตามไม่ทันไปคะโอ๊ยคุณชายเกื้อไปแล้วไหมคะตามไปแล้วไหมคะขอท่านไปไหมคะ All right. Ooh. All right. เป็นไรไหมคะ เป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรครับผม They certainly lost their tail. Or oh, เลี้ยวไปทางไหนแล้วอะ I mean, he kept Henty. driving. ภาร Yeah. กิจเราของล่มเสร็จแล้ว You could try driving and seeing if you can catch up with him. But nah, it's okay. เกิดมาพี่ไม่เคยทำอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย ขอบคุณพี่ชายใหญ่มากนะคะ ที่ช่วยอนิน พรุ่งนี้พี่คงไปกับอันนี้ไม่ได้แล้ว Yeah, he can't skip work เพราะลางานมาแค่วัน anymore. เดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้อนินจะไปกับปริกเอง Be careful. อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานแล้วอนินมีเวลาไม่มากนักที่จะช่วยคนปิ่น All right. We can't recruit the second brother because he's best friends with Kuea. How is it that he hasn't known that Kuea is like this, by the way? Was he hiding it from the second brother too? How much he's a flirt and a creep? I mean, we've already established that the second brother is วันนี้ท่านหญิ deeply, งออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ deeply หม่อมฉันไม่เห็นรถ clueless. ใช่ ช่วงนี้ออกจากวังกลับมืดค่ำทุกวัน คงไปเที่ยวกับคุณอ้นตามกระสากระมัง เพคะ หญิงปิ่นเล่า อีก2 วันจะถึงวันงาน เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว เรียบร้อยดีเพคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะออกไปลองชุดแต่งงานกับคุณเกื้อเพคะ นอกจากปักสบายถวายเสด็จพระองค์หญิงแล้วอาก็ไม่เคยปักให้ใครอีกเลย Mm. แต่ครั้งนี้อาตั้งใจทำเพื่อหญิงปิ่น งามเหลือเกินเพคะ แล้ววันนี้คุณเกื้อจะมารับหญิงปิ่นไปลองชุดตอนบ่าย 3ใช่หรือไม่ คุณเกื้อให้บ่าวที่บ้านมาแจ้งว่าวันนี้ติดธุระคงมาไม่ได้แล้วเพคะ ธุระอะไรสำคัญไปกว่างานแต่งของตัวเองอีกหรือ Exactly. Like, he couldn't even wait like a few weeks so that he could get married before going back to his philandering ways. 2 days before his wedding? Ridiculous. เราจะทำยังไงกันดีเพคะ I
งั้นก็บุกไปสืบจากแม่อ้อยใจเนี่ยแหละ Alright. นั่งตอนนี้ไปคะ Not me seeing a hamburger and instantly getting hungry. I always film these right before dinner. สวัสดีจ้า วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ And I hate it. จ้ะ 'Cause I always get hungry every time. น่ากินทุกอย่างเลย งั้น ฉันเอา อันนี้จ้ะ ได้จ้ะ แล้วก็อันนี้จ้ะ ได้เลยจ้า แล้ว What ก็ is she อันนี้ด้วย looking แล้วกัน at? จ้ะ Her hand? น้องสาวรับอะไรดีจ๊ะ ฉันขอเหมือนกันจ้ะ จ้ะ รอก่อนนะจ๊ะ ได้จ้าพี่สาวจ๊ะ จ้ะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ ผู้ชายที่หล่อๆที่มากินข้าวที่นี่ทุกเที่ยงอะจ๊ะ She's วัน gonna นี้เขา ask มาเหรอ is จ๊ะ he single or something? คนที่ใส่สูทหน้าตาหล่อๆ เหมือนพระเอกลิเกนะจ๊ะ ที่ชื่อกเอื้ออะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ ฉันได้ยินไม่ชัด คุณหมายถึงคุณชายเกื้อกระมัง ใช่คนที่ขาวๆใช่ไหมจ๊ะ โอ๊ยใช่จ้ะเขาเป็นคุณชายด้วยเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ เธอเป็นข้าหลวงของกระทรวง เห็นว่าตำแหน่งใหญ่ หน้าตางาม อัธยาศัยก็ดี แต่ไม่ใช่พระเอกลิเกดอก หน้าตางามอย่างนี้ แต่งงานแล้วสิท่า เธอบอกว่าโสดจ้ะ โอ้ บางครั้งก็ชวนฉันไปดูหนัง แต่ฉันไม่ไปหรอกนะจ๊ะ ฉันเคยเห็นเธอพาผู้หญิงขับรถผ่านหน้าร้านฉันไป See, she got the คนรักชาวบ้าน whole story. โอ้ Hold on, go back. กลัวโดนหาว่าแย่งคนรักชาวบ้านนะจ๊ะ โอ้สาวที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกระมัง ไม่ใช่หรอกจ้ะ ฉันเคยเห็นใส่ชุดนักศึกษามหาวิทยาลัย อ๋อ แต่ไม่เห็นมาสักพักแล้วนะจ๊ะ จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ พี่สาว จ้ะ รอก่อนนะจ๊ะ จ้า So who is it that he's seeing that's still in university?เป้าหมายมาแล้วเพคะ ไปเพคะ เพคะท่านปริก I mean, let's be honest. Brick is doing most of the work here. She the MVP of this whole spy mission. I'm glad neither of them are alone though, because this dude is giving like เลี้ยวซ้ายข้างหน้า anger เพคะ issues.คงต้องรออย่างนี้ จนกว่าชายเกอร์จะออกมา เอ้าแล้วถ้าคุณชายเกื้อค้างคืนเหรอเพคะ เราไม่ต้องนอนรอบนรถเหรอเพคะ ก็ให้ปริกเฝ้าต่อไง ท่านหญิง Mean. Where is this? Is that somebody's house? What are we doing? He really is in there for hours. Not gonna try to sneak in, see what's going on? คุณชายเกื้อออกมาแล้วเพคะ Not the sniff kisses. มาหาใครคะ The Royal Pin Box Set บ็อกเซตพิรามิส X ปิ่นผาจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramis official
คุณชายเกอร์ออกมาแล้วไหมคะ How did he not see them? ขนาดนี้ไม่ใช่พลาดเป็นแน่เลยคะ I love this dramatic ass music. เราจะไปถามให้รู้เรื่องเอง ลุยไหมคะ ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ขอโทษนะคะ มี Oh, she's pregnant! Bro! That's crazy. Ugh. มาหาใครคะ She don't deserve this either. ฉันมาหาคุณนั่นแหละค่ะ ฉันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณชายเกื้อเกียรติมาแจ้งให้คุณทราบค่ะ คุณเป็นคนของคุณเกื้อเหรอคะ ขอโทษนะคะ คุณกำลังท้องกับคุณชายเกื้อหรือคะ ค่ะ คุณทราบหรือยังคะ ว่าเธอมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว คุณว่าไงนะคะ ฉันเป็นภรรยาของคุณเกื้อ Not him คุณ being เกื้อจะมี fully คู่มั่นคู่หมายได้อ married. ย่างไร How is that even possible? That he could แล้วคุณตกลง try จด and ทะเบียนกับคุณชายเกอร์แล้วหรือยังคะ yeah, you like common law married ยัง or ไม่ได้จด married ค่ะ married? แต่เขาบอกจะจดเร็วๆนี้ Okay. แปลว่าคุณคงยังไม่รู้ What a piece ว่า of เธอเพิ่งเล่น shit. กับหม่อมราชวงศ์ปีรันธิตา ที่วังเสวตวาริศเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ฉันไม่เชื่อ ฉันตั้งท้องกับลูกเขาอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าจะแต่งงานกับฉันในเดือนหน้า แล้วบ้านหลังนี้เขาก็ซื้อให้ฉัน เขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร Oh my god. This guy is a piece of shit. I don't want her married to him either. Because he's gonna become a psycho husband. I can already tell you right now. I can tell you right now that if she's forced to marry this man, he is going to be so abusive to her. He's going to be horrible with her. And she doesn't deserve this, because this is some BS. เขามีบ้านใหญ่หรือ นี่เป็นเพียงแค่งานมั่นถ้าว่ามะรืนนี้ คุณชายเกื้อเกียรติ เธอมีกำหนดแต่งงานจดทะเบียน กับคุณหญิงปิรันธิตาที่วังเสวตวาริศแล้ว ฉันต้องกลายเป็นอนุหรือ ตอนนี้ยังไม่สายนะคะ หากคุณอยากคัดค้านงานแต่ง I นี้ mean, she should object to him ฉันจะช่วยคุณเอง completely. Not just the marriage. I don't want to see this woman married to this man. And I don't want them to force them to be together because he's going to be... he doesn't deserve her ฉันไม่ก either. ล้าหรอกค่ะ He don't deserve any of คุณกลับไป these เถอะ women. Any of these women he's แต่ flirting นี่เป็น with. อนาคตของคุณกับผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะ คุณลองคิดดูดีๆก่อนก็ได้นะคะ ฉันขอร้อง คุณ
เกื้อมีเมียที่กำลังตั้งท้องเลยหรือ ท้องนี่กลมโตใหญ่จะยิ่งกว่าลูกแตงโมอีกนะเพคะ Alright, เราบอก it's a ท่าน bit อาให้ถอนมั่นเลยดีไหม exaggerated, but คะ okay. เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ หากว่าเราไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ หรือเจ้าตัวไม่มาพูดเอง เกรงว่าคนที่เสียจะกลายเป็นเรา และหากคุณเกื้อไม่รับเสียอย่าง เราก็คงทำอะไรไม่ได้ เช่นนั้นอันคงต้องหาทาง ให้เจ้าตัวยอมพูดกับท่านอาให้ได้ แต่เราเหลือเวลาอีกเพียงแค่วันเดียวแล้วนะเพคะ Yeah, Yeah. what's the plan? คุณสาวิตรีก็ดูจะรักคุณชายเกื้อมากจนไม่กล้าทำร้ายคุณชายเกื้อเธอคงไม่กล้าร่วมมือกับเราหรอกเพคะ I just thought that we were gonna like, you know, hey, Princess Pot, go out to, you know, the market with me. And like strategically plan for her to see and witness, เหยียบที่นี่ค่ะ you know. คุณกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ แต่คุณต้องกลายเป็นบ้านเล็ก ที่ต้องหลบซ่อนๆของคุณชายเกื้อไปตลอดเลยนะคะ ถ้าฉันทำเช่นนั้น คุณชายเกื้อก็จะหมดอนาคต แล้วก็คงโกรธเกลียดฉันมาก หรือฉันอาจจะทะเลาะขาดกับคุณชายไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะยอมให้ลูกคุณขาดพ่อ ยอมให้ผู้หญิงอีกคนต้องโดนหลอก ต้องโดนผู้ชายนอกใจตั้งแต่ยังไม่ทันได้แต่งงานเลยหรือคะ ตอนนี้คุณยังมีโอกาสพลิกผิดเป็นถูกนะคะ Again, what do you expect them to do? She's exposed. Pause. No, let's think this through. Because this is very self-serving of Anine as well. I'm not saying that she shouldn't be upset. And I'm not saying that this woman shouldn't, you know, bust up this marriage. Because, I'm sorry, the moment I found that out, I'm busting up this marriage and I'm cutting ties. But that's just me. What does she realistically expect to happen? She's going to step in here and say, you can't marry her because I'm already pregnant with your child and you bought me this house and you basically are common law married to me. Do you expect her to continue to, like, after finding out that he was basically using her and was going to have her be his mistress to this other woman who has a higher marrying somebody else because she has a higher status than him, etc., as some kind of political gain or whatever, societal gain? That's very clearly what's happening there. Do you expect her to then marry him still? Like, what is your plan for this woman? She goes in, she busts up the marriage, and then what? She happily marries Kuea instead? Well, out of sight, out of mind. You ain't got to think about it. But, like, are you going to support her if she breaks up with him and breaks up the marriage and is now a single mother? Or are you expecting them to get together and that to be okay? Like, why do we think that he is going to be in any way? He already doesn't treat women right anyway. He doesn't think of them as human. He thinks of them as possessions for himself. He's not going to treat this woman well. He already isn't treating this woman well. But after she breaks up his marriage, she's totally right. After she breaks up his marriage, he's going to become so hateful towards her and is going to absolutely start abusing her. And I'm not saying that she should live in this particular state. I don't think she's right in saying, you know what, I'm just going to keep with this status quo and I'll just live with being a mistress. That's not the right answer either. But at the same time, she needs support after this because she needs to not only expose this man for the liar that he is, but she needs to leave him. But then she needs to be supported because a single mother in this day and age, this particular time period, is going to have the worst fucking time. So I need some assurances. In order for me, if I was in this woman's place and you're asking me to break up this wedding, I need some assurances that I will be safe and protected and that me and my child will be cared for. Because she's not wrong. And it's even more egregious because she very clearly, this woman is just a regular woman. She's not
a landed nobility or something like that, whatever we want to call them. Like, it's very clear that she is probably a commoner. So that means that she's going to have nothing after this. He might even throw her out of the house. She's going to be on the street. I need assurances that I'm going to be okay. If I'm going to do this, I need to know that me and my baby are going to be taken care of. If you can promise me that, then sure, let's do this. But like, I feel like we're just thinking about, I need to break up this wedding and I need to expose him, but I also don't care about this other woman. That's the vibe that I'm getting out of these scenes. Like, it's not like Anin came to her and was like, this is my plan. This is how you can still be safe. This is how you can still be cared for. Like, no, it's just all about, you know, Princess Pot finding out about Pen, finding out about Kuea and Pen no longer being married to him. But she's not thinking about the other kind of collateral damage from this. I don't know. That's ฉัน just ขอ me. อยู่เงียบๆของฉันดีกว่า ฉันไม่อยากไปขี้ปากชาวบ้าน And I understand that position. I don't agree with it, but I understand her position. Especially as somebody who might have nothing to rely on อัน except นี้ค for งเหลือ this ทางเดียวแล้ว relationship. I ที่ get จะช่วย it. คุณปิ่นได้ หรือว่าท่านหญิงจะฉุดคุณหญิงปิ่นหรือไม่คะ ใครจะทำเช่นนั้นเล่า แล้วเราจะทำยังไงเหรอเพคะ เราคงต้องบอกความจริงท่านอาปัตย์แล้วคุณปิ่นให้ยกเลิกงานแต่งนี้ซะ แล้วท่านหญิงปฐมิกา จะเชื่อเราหรือเพคะ Just take her for a drive. I want to take you both for a drive and then just come here. คุณชายเกื้อนะหรือมีเมียอยู่แล้ว ท่านหญิงเอาวันใดมาพูด หลานพูดความจริง หากท่านอาไม่เชื่อ จะถามปริกดูก็ได้ That's not trustworthy. She's your servant. หากเป็นความจริง เหตุใดหญิงคนนั้นถึงไม่มาพูดเอง คนที่ไม่พอใจมากที่สุดน่าจะเป็นหญิงคนนั้นไม่ใช่หรือ ตรัสเช่นนี้ แปลว่าท่านอาไม่เชื่อหลานหรือเพคะ อาเพียงแค่ตั้งข้อสงสัย แต่ไหนแต่ไร ท่านหญิงเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้สิ่งใด Again, และมักทำทุกทางเพื่อ just ให้ได้ใน take สิ่ her งที่ for ต a นปรารถนา drive around the time when you know that they meet. ท่านหญิงไม่ปรารถนาให้หญิงปิ่นออกเรือน สิ่งที่ท่านหญิงพูดเป็นเรื่องจริงนะเพคะ หม่อมฉันเอาหัวเป็นประกัน ต่อให้สิ่งที่ท่านหญิงพูดเป็นเรื่องจริง อาเองก็คงไม่สามารถที่จะยกเลิกงานแต่งที่จะจัดขึ้นพรุ่งนี้ได้ เพียงเพราะคำพูดลอยๆของท่านหญิง หากท่านอาไม่ยกเลิกงานแต่งครั้งนี้ สักวัน ท่านอาจจะต้องเสียใจเป็นแน่เพคะ I mean, just give her the address of where this woman is staying. She can find it out herself. She can hire somebody to find out the truth. If that's, you know, get a lawyer, etc. But again, I don't want this woman to be forced to marry this piece of shit dude. Like, regardless of everything, I need him to be alone and possibly even destitute. I don't know. He needs to lose everything, in my opinion. หญิงเชื่อที่อนินพูดนะคะ และหญิงก็ขอบคุณที่อนินยังห่วงหญิง ยังทำเพื่อหญิงอยู่ แต่เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว หญิงคงแก้ไขอะไรไม่ได้ มันคงเป็นกรรมเก่าของหญิง Definitely not that. หากคุณปิ่นอยากหนี อันยินจะพาคุณปิ่นหนี ข
ขอแค่คุณปิ่นบอกอ Not นิน Prick's plan. หญิงก็อยากทำเช่นนั้นค่ะ แต่ถ้าหากหญิงทำตามหัวใจตัวเอง ทั้งท่านอา ทั้งอนิน ทั้งเสด็จ จะพลอยเสื่อมเสียพระเกียรติไปด้วย คุณหญิงเลยเลือกทางนี้ แม้ว่าต้องเดินลงนรก ต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตน่ะหรือ ค่ะ หญิงยอมเจ็บปวดไปตลอดชีวิต เพื่อไถ่บาป ในสิ่งที่หญิงทำกับอนิน I mean, is that redeeming yourself? Or is this yet another thing that you're doing to both yourself and to her? เช่นนั้น เราขออวยพรให้คุณหญิงครองเรือนอย่างมีความสุข She said, good luck, babe. Ooh, not about to give back her ring. Oof. A mess. Well, all right. The Royal Pin Box Set This episode has flown by the way. Alright, it's the wedding day. So what do we think is gonna happen? I mean, there's only a handful of things, right? Like, she can either get married to him, which I don't think we're gonna get, but that could happen. Not her wearing the pin in her hair. So she could get married to him. The girl could show up and finally change her mind on her own. งามเหลือเกินเจ้าค่ะ Anin could หรือว่า bust ท่าน in หญิง there. อนินจะเสด็จมา Bust หรือ up ไม่ in there. I guess Pin could run away right before the ไม่เสด็จ ceremony. มาเป็นแน่เจ้าค่ะ เพราะว่าท่านหญิงเสด็จไปหัวหินตั้งแต่เมื่อวานกลางดึกแล้วเจ้าค่ะ เหตุใดท่านป้าอริสาจึงทรงยอมให้ท่านหญิงอนินเสด็จไปในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ได้ I mean, ท่านหญิงรับสั่งว่ามิได้มาขอประทานอนุญาตจากท่านแม่ yeah.
เพียงแต่แค่ประสงค์จะแจ้งให้ทราบ She just left. เสด็จไปลำพังหรือกับคุณอ้นเจ้าค่ะ เสด็จไปกัน2 คนอย่างนั้นหรือเจ้าค่ะ She looks beautiful though. I'll tell you that. With the shawl that Princess Pot made for her. อย่างไรเสีย ก็ใกล้จะถึงพิธีแห่ขันหมากแล้วนะเจ้าค่ะ ยิ้มสักหน่อยเถอะนะเจ้าค่ะคุณหญิง This is back at their retreat, their beachside retreat that they went to during the beach episode. คุณปิ่นได้โปรดรับทุกความรู้สึกที่มีของอนินท์ผ่านแหวนวงนี้ได้หรือไม่คะ ค่ะ หญิงจะรับ Yep. ทุกความรู้สึกของอนินท์ไว้ที่หญิงตลอดไป Yeah, they are so cute. Tough. เราชื่ออนินท์นะ เธอชื่ออะไรเหรอ ปีรันทิตาเพคะ วันนี้คุณปิ่นมีความสุขไหม เรามีความสุขมากเลยนะ มีสิคะ Just checking เรา on จะ my เขียนจดหมาย recording. ถึงคุณปิ่นทุกวัน เราสัญญา Yep. เช่นนี้ เรียกว่า French kiss ใช้แสดงความปรารถนา ที่มีต่อคู่รักเท่านั้น ปิรันทิตา นั้นเป็นของใครนะคะ ปิรันทิตา ถือเป็นของท่านหญิงอนิลพัฒน์
เพียงผู้เดียว Tough. All right, here we go. These are all gorgeous, by the way.ไปกัน ฝั่งนี้3 ซองไอ้พัดจัดไป3 ซอง ขอบใจจ้า ขอบใจนะทุกคนอ้าวจะเรื่องมีซองเหรอมีจริง6 ซองเลยอ่ะเอาไปเลยซองให้ไป Here we go. ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ Got a whole other family. Ridiculous. Maybe we will get the she actually just gets married to him storyline. Oof. Because this marriage ceremony is going without a hitch. Going off without a hitch. I mean, or is that her imagining that happening? Or did all that just happen? Hard to say. The show does like to play around with dreams and misdirection, things like that. Sometimes. But usually it's Lady Penn that's having like the dreams and stuff like that.
This is the moment. Oh, not them leaving it on a cliffhanger. Oh, all right. That was such a mean cliffhanger. The drama, you know? Love it. Messy. All right, let's talk about the episode. That was a good episode. That really, like I said, that really flew by. Like, I don't think it was a shorter episode or anything like that. I think it just, you know, we were getting so much, like, you know, forward movement, or I don't want to say forward movement, but we were getting so much, you know, when it comes to it being kind of a culmination of everything that's come before. Like, I feel like we've done a really great job of building up to this storyline and this, you know, dilemma, because that's what it is. It's a dilemma, but it's a dilemma that has been supported by the narrative up until now. So it feels really like, even that, it feels really tense and you're very affected by it. And it feels really earned. That's the word I'm looking for. And I like the way that we've kind of unfolded this story so far. Now let's talk about the story itself. Like I mentioned earlier, I do think that there is a certain level, like I understand Pin's point of view, and I understand why she feels she can't disappoint their families, and there's a lot of tradition that goes into that, and there's a lot of her personality, her own individual personality, and how she interacts with the world. And that informs her choices here. But at the same time, I also think that she is operating from a point of view that doesn't take in Anin's point of view at all, you know? Like, and I think that there's a certain level of self-absorption and arrogance in that. And I mentioned it last episode, I think, as well. Like, I think that, you know, the idea, that conversation where she's like, and she's like so self-sacrificing, etc., and like there's a self-absorption in self-sacrifice, actually, and nobody likes to acknowledge it. And you know, people try to like laud that kind of thinking as, you know, praiseworthy. But there's also like an arrogance and self-interest in that, and a self-absorption that completely ignores how that kind of choice will impact the people around you. Because at the end of the day, you making this self-sacrifice, I'll live the rest of my life in a loveless marriage with this person, and I'll consider it as atonement for all the wrong that I've done to you. But it's like, this is one of the wrongs that you've done to her. Like, this whole thing started because you completely rejected her when she confessed her feelings to you in front of other people. And like, this is part of the wrong that you've done to her. So like, in essence, you were doing one more thing wrong to her as a way to atone for the things that you've done wrong to her. That doesn't make any sense. Like, this is, like, these things are entwined. You know, you can't separate out your own choice as just something that has to do with you, you know? And like, even if we're talking about the families, right? Like, especially after we found out this new information about Kuea, that he has this whole other wife and kid, etc. What is that going to be like 10 years from now, when it's exposed that he, this entire time, has had another life, a kid outside of his marriage? How is that not going to be embarrassing for the entire family? If you expose him now, at the very least, yeah, it's embarrassing, but it's only going to be embarrassing for him and his family, to be honest, that he would do this to this this royal family, you know, that he would actually try and enter into a marriage with Princess Pot's niece.
when he had a whole other wife and child out there secretly. Like, that's an embarrassment for him. That's shame for him. You know, but if we wait 10 years and you guys have been married for all this time and it gets exposed, then suddenly the gossip is mostly going to be about how, about your whole family. You're now connected to that even more deeply. It's going to be more hurtful later than it is now, before the marriage happens. So, like, even if we have that argument, it's still breaking up with him now and having the actual reason be, hey, well, I don't want to say the actual reason because there's multiple reasons, but having the public reason be that, hey, you have a whole other wife and child out here. Like, that would be far less of an embarrassment for everybody in this main palace than 10 years from now he's having an affair. Just saying. Just saying. We could navigate that. We could navigate the dissolution of this engagement far more easily than navigating the dissolution of a marriage, a whole marriage. So, I don't know. And then yeah. But like I said, I do understand where she's coming from. There's a lot of fear of that, and then there's a lot of fear of disappointing her loved ones, and there's a lot of societal pressures there, etc. But like at some point, you're gonna have to take control of your own life. At some point, you know. So, I also, on the Neen side, like the whole conversation about, you know, exposing this man at the wedding and like. Like I said, I stand by the idea that, yeah, we should expose him, but also we shouldn't force this woman to marry him either, because quite frankly, it's not her fault that she found out that her boyfriend or whatever relationship they had was planning on making her a side chick and etc. etc. Like, we don't have any evidence that she in any way knew that was happening and that he was engaged to somebody else. And her choice after that makes sense to me from her POV. Like, there's no assurance that things will be okay after she exposes him at this wedding. So we need to do something to be able to give her a safe place to be able to come forward. You know? Or find a way to do this without, like, I don't know. I just don't like the idea of them making this plan and not taking in the consideration that he might become abusive towards this woman, that she needs to somehow be supported so that she no longer has to rely on him for money or for care. Like, I don't know. That's just me. I just personally think that no woman on this planet, you know, should be subjected to this man's attention at all. That's just me. All right, so we are going into the final two episodes, the penultimate episode and the finale. I'm going to try and watch them today. I may have time. I know I definitely have time for one more episode, but I don't know if I have time for two. The finale might have to be tomorrow for me, but you guys won't see the difference. It'll be once a week, as always. And then after that, I will be starting Pluto. So if you're on Patreon, just look forward to Pluto starting the release on Patreon after this show has finished. And then if you're on YouTube, I'm several episodes ahead on YouTube. I'm about 4 or 5 weeks ahead, something like that, between YouTube and Patreon. So feel free to jump over to Patreon if you want to watch the last 2 episodes ahead of time. Otherwise, you know, stay right here. I also am planning to release Petrichor sometime middle to end of next month. I'm currently filming reactions to Petrichor as they are airing. That show is airing right now. And then I'm also going to finish up my recording of 4 minutes. And I'm a few episodes into releasing 4 minutes on Patreon. By the time you're seeing this on YouTube, I should be almost
finished with 4 minutes over on Patreon. If you're watching this on YouTube, I'm definitely finished with Pit Babe and have started to replace the YouTube releases of Pit Babe with 4 minutes as well. After 4 minutes, I plan to do Love in the Big City, the K-drama, KBL. I finished up Ayaka is in Love with Hiroko in terms of filming, so I will start releasing those pretty soon as well. After Arcane will be Petrichor, and then I'll probably release Ayaka is in Love with Hiroko either simultaneously with Petrichor or maybe a little bit like halfway through Petrichor or something. Ayaka's in Love with Hiroko will probably be a Patreon exclusive, just because it was such a pain getting my personal weatherman up. I might try again. I don't know. We'll see. And then let's see what else. Obviously, I'm finishing up editing and things like that for the Wheel of Time. By the time you're seeing this, I hopefully will be mostly finished on Patreon with the Wheel of Time Season 2 releases. But YouTube will not start to see those until the new year as we lead up to Season 3 of the Wheel of Time. What else? Till the End of the Moon. I only have 10 episodes. Can you believe it? 10 more episodes and then we'll be done with Till the End of the Moon. I will be following Till the End of the Moon with Love Between Fairy and Devil. So if you like C-dramas and are interested in C-dramas, check out those. Right now they are Patreon exclusive, but I am working on cutting down Till the End of the Moon. It'll have to be kind of like The Secret of Us, where I have everything screened. But I've attempted to upload one episode of cut down Till the End of the Moon to YouTube so far. No copyright blocks or anything like that, as long as I have everything covered. So I think I will proceed with that for the YouTube releases for that show. But yeah. And then after, I'm going to do my best to actually release Love Between Fairy and Devil twice a week instead of once a week like I did Till the End of the Moon. Till the End of the Moon took me a long time to release. It was 40 episodes. It's basically a year of me releasing that C-drama. So for Love Between Fairy and Devil, which is about the same amount of episodes, I think it's like 36. I'm going to try and do twice a week instead of once a week. Just so I can get through them quicker. And then I got to start filming some other C-dramas and things like that. I still have to film The Double. And I have to film Arsenal Military Academy. I started the first couple episodes of that. And then there's some other stuff that I want to do in terms of C-dramas and things like that. So, I have a long list. All right, that's enough channel talk. We'll go ahead and leave it here. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go over to Patreon, of course, for early access and full length of other shows. And I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.